الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, kembali kita bisa hadir untuk mengikuti pengajian, kewajiban kita untuk menuntut ilmu agama. Di antara yang penting untuk kita ketahui, kita pelajari, kita pahami adalah sirah atau perjalanan hidup daripada kekasih kita, junjungan kita, pemberi syafaat kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya supaya kita mengetahui bahwa perjuangan Nabi untuk menyampaikan agama Islam itu sangat berat. Jadi agama Islam ini sampai kepada kita ini bukan perkara gampang. Kada nang sakadar ditarima dari Allah lalu disampaiakan, kada, kada semudah itu. Perjuangan Nabi luar biasa berat. Kaya itu jua perjuangan sahabat-sahabat. Makanya di awal-awal ayat-ayat nang turun itu sebahagian besar isinya adalah kisah-kisah nabi-nabi terdahulu. Jadi di dalam ayat-ayat nang diturunakan Allah di awal-awal itulah banyak kisah-kisah perjuangan nabi-nabi terdahulu. Di situ ada kisah Nabi Nuh, ada kisah Nabi Musa, ada kisah Nabi Hud, kisah Nabi Isa, dan lain-lain. Nang barataan itu menjelasakan tadi beratnya perjuangan untuk menyampaikan agama ini. Kanapa maka berat? Padahal agama, agama dari Allah. Dan Allah Ta'ala handak memudahakan, menolong, nyaman aja. Karena sebenarnya tadi supaya kita menghargai, supaya kita menghargai ini agama bukan sesuatu nang mudah. Jadi supaya merasakan nikmatnya untuk mendapatakan agama ini, nikmat nang besar. Dan untuk meninggiakan derajat Nabi dan sahabat-sahabat. Karena apabilanya ringan gawiannya, maka balasannya pun kada banyak jua. Jadi semakin berat gawian, makin besarlah pahalanya. Nah, jadi di dalam nang berat itu jua katahuan pulang, nang bujur-bujur lawan nang kada bujur-bujur katahuan. Bila inya kurang-kurang kuat hati, menyerah. Nah, cuma alhamdulillah Nabi kita, Nabi terbaik, diberi sahabat-sahabat terbaik. Jadi kaya itulah untungnya Nabi kita, diberi sahabat-sahabat terbaik, orang-orang nang kuat berjuang bersama Rasulullah. Jadi sebagaimana nabinya kuat, fastaqim kama umirta. Istiqamahlah sebagaimana engkau diperintah, maka Nabi istiqamah di dalam dakwah tadi. Sahabat-sahabat pun kaya itu, apapun yang terjadi. Nah, dan ini di antaranya dihargai Allah luar biasa. Jar Nabi di dalam salah satu hadis sidin, "La tasubbu ashabi." Jangan pernah kalian mencela sahabat-sahabatku. Kita nang tadudi nih, nang kakaya apakah keadaan kisah sahabat tuh sampai ke kita, jangan pernah kita mencela sahabat Nabi. "Lau anfaqtum misla jabali Uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifah." Seandainya kalian bersedekah sebesar gunung Uhud daripada emas, niscaya tidak bisa menyamai satu mud daripada sedekah mereka, bahkan tidak juga setengah mudnya. Hanya perjuangannya nang berat tadi dihargai Allah luar biasa. Mereka mengorbankan harta, timbangannya, ukurannya itu hartanya sakadar untuk salitar baras, 10.000 rupiah wahini tuh. Itu lawan urang nang tadudi basadakah sebesar gunung Uhud emas, itu lebih larang Allah memberi pahala, lebih banyak pahala sahabat nang berjuang untuk memajuakan agama Islam, balain lawan nang sudah damai. Nang sudah damai, Islam sudah menang, duit sakahandak, harta sakahandak, basadakah nyaman ai banyak, bacari nyaman, kadada halangan lagi. Lalu kawa basadakah sabasar Gunung Uhud. Lebih larang urang nang basadakah di saat kasulitan, di saat parjuangan tadi. Kaitulah pelajarannya tuh di dalam dakwah, kaitu jua tuh. Di dalam kita berdakwah ini, di awal-awal kita maulah majelis taklim, di awal-awal kita baulah pesantren, itu berat-beratnya. Kalunya sudah pesantrennya jadi, sudah pesantrennya maju, muridnya sudah ribuan, nyaman ai. Tinggal maajar aja lagi. Nah, lagi membangun. Nah, marasa kaya kita nih, kita marasakan nih, berat. Tapi insya Allah perjuangan nang berat ini pahalanya larang. 10.000 kita lain lawan 100 juta nang tadudi, insya Allah. Jadi kaya itulah supaya kita tuh kuat hati kita untuk terus berjuang, tantangannya berat. Nah, tetapi kaya itulah kita ini menghadapi kemajuan Islam nang akan datang. Kita menyiapakan generasi nang akan datang. Perjuangan kita ini menyambung tugas Rasulullah. Nah, jadi belajar dari sejarah ini supaya kita kuat hati kita. "Linusabbita bihi fuadak," ujar Allah. Aku mengisahkan kisah nabi-nabi sebelum engkau ini untuk menguatkan hati engkau di dalam perjuangan. Jadi kaya itulah jua kita belajar kisah Rasulullah supaya kuat hati kita di dalam perjuangan kita saat ini. Karena kita ada baisian contoh bahari kaya itu Rasulullah. Yang ketika sudah turun ayat "Fasda' bima tu'mar wa'rid anil musyrikin," sampaikan terang-terangan apa yang diperintahkan kepada engkau dan berpalinglah daripada orang musyrik. Nabi kita pun kadada lagi menyembunyiakan, di mana ada orang bakumpulan, di situlah Nabi kita berteriak, memanggil, menyeru supaya orang masuk agama Islam. Dan bahkan Nabi sembahyang di higa Ka'bah, bahkan Nabi kita tawaf di sekeliling Ka'bah, Nabi membaca Al-Quran di samping Ka'bah. Dan mulai saat itulah mulai kaya cacing kapanasan urang-urang Quraisy. Karena melihat ini nang mencela-cela patung-patung, dipadahan aja bahwa ini kada memberi manfaat, ini kada memberi mudarat, jangan disembah. Mesti disampaiakan kaya itu, kada boleh dirahasiaakan lagi, kada boleh apa, sungkan-sungkan lagi untuk mamadahakan. Karena seandainya bujur itu Hubal, apalagi Latta, Uzza ngarannya tuh, itu mah Tuhan, niscaya langsung Nabi kita tadi celaka, menyambati pang berhadapan. Ada ini ternyata patungnya dia, macam kada kawa apa-apa. So, jelas banar tuh dilihat bahwa ini kada memberi manfaat, kada memberi mudarat. Jangan disambah lagi, kada apa-apa aja ini. Kada baakal orang nang manyambah patung. Ini ulahan manusia jua, kaya itu di hadapan patungnya. Nah, cuman nang ngaran orang sudah terbiasa menyembah, merasa tersinggung lah. Lalu di antara usaha mereka, orang-orang kafir Quraisy ini untuk menahan dakwah Rasulullah, itu mendatangi mamarina sidin Abu Talib. Karena memang orang Quraisy itu zaman bahari kan kada ada polisi, kada ada pengawal apa-apa, masing-masing itu baisian pengawal, itu penjaga itu keluarga masing-masing. Jadi bilanya handak mencelakai seseorang itu bukan hanya seseorang itu nang diperhitungkan, tetapi keluarganya. Artinya bila inya bakalahi lawan saikung sama lawan bakalahi sakaluargaan. Sementara Nabi ini kan daripada keluarga Abi Thalib, itu nang paling parak. Tetapi kena ke atasnya itu keluarga Abdul Muttalib, ngarannya lebih luas lagi itu, bahkan ke atasnya lagi ngarannya keluarga Bani Hashim. Jadi ini banyak, jadi orang hendak menyerang Nabi itu berpikir jua kalau sarik lawan Nabi itu. Nah, lalu tokoh saat itu nang paling berkuasa saat itu adalah Abu Talib. Sesudah abah sidin Abdul Muttalib meninggal, maka nang didatangi oleh tokoh-tokoh Quraisy itu adalah Abu Talib. Nah, lalu bapandirlah kepada Abu Talib bahwa kamanakan ikam ini sudah mengganggu ketenangan kami. Karena inya sudah berani mencela-cela Tuhan kita dan termasuk Tuhan ikam jua. Karena Abu Talib waktu itu masih umpat menyembah patung jua. Nah, dan inya manjahat-jahatakan orang-orang nang menyembah patung, mahinaakan orang-orang pintar daripada kita, dipadahakannya bungul, hakun menyembah patung. Tahan, coba ditahan. Jangan sampai lagi inya mendakwahakan agamanya. Nah, lalu permintaan daripada tokoh-tokoh Quraisy ini ditolak oleh Abu Talib dengan halus. Nah, jadi itu pamulaan ditolak dengan halus. Artinya ya biarakan aja ini kamanakanku ini, inya memang dapat perintah, sudah inya menyampaiakan, jangan urusi inya-inya jua, ikam-ikam jua kaya itulah. Ya, biarakan aja dahulu inya melaksanakan tugasnya. Nah, lalu bulikanlah pembesar-pembesar Quraisy dan Nabi terus berdakwah tadi, terus menyampaikan. Termasuk nang paling menyakitkan bagi orang Quraisy tadi adalah mencela patung-patung nang disembah mereka itu dan membawai untuk mengesakan Allah. Sesudah berlangsung beberapa waktu, terus saja gawian Nabi, termasuk di antara sahabat-sahabat berani jua pulang membaca Al-Quran di tengah orang banyak, di antaranya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kadang-kadang benyaring jua membaca Al-Quran. Maka datanglah nang kedua kali kepada Abu Talib dengan perkataan nang lebih keras. Artinya kita kada kawa lagi belemah lembut. Lawan Abu Talib ini kita harus tegas malahan. Sambil membawa mereka itu seorang pemuda nang paling cerdas, paling bagus rupa dari golongan bangsawan Mekah. Nah, zaman itu lah nang supaya kita memahami sedikit tentang keadaan di Mekah waktu itu tuh. Ada dua suku daripada Quraisy, sama-sama Quraisy, tetapi ada dua kelompok, dua keluarga nang paling besar, paling bersaing. Pertama Bani Hasyim atau Bani Muttalib. Kemudian nang kedua Bani Makhzum. Tokohnya Bani Hasyim atau Bani Abdul Muttalib itu adalah Abu Talib. Kemudian sementara Bani Makhzum itu tokohnya adalah Al-Walid ibnul Mughirah. Al-Walid ibnul Mughirah ini abahnya Khalid bin Walid. Nah, lalu salah satu anak daripada Al-Walid ibnul Mughirah ini ngarannya Ammarah. Jadi Ammarah ibnul Walid. Jadi ini anak pemimpin daripada suku Bani Makhzum. Rupanya bagus, orangnya cerdas dan sugih. Abahnya paling sugih sudah di Mekah. Ini bedanya antara Abu Talib lawan Al-Walid ibnul Mughirah itu, Al-Walid ibnul Mughirah itu sugih. Sementara Abu Talib kada. Tetapi dari sisi lain lebih berkuasa Abu Talib karena ini nang memegang urusan Ka'bah. Air Zam-Zam, Ka'bah, itu urusan haji di tangan ini. Jadi persaingannya ini ketat benar. Jadi sudah ada kelebihan-kelebihan dan inilah salah satu penyebab kenapa dari Bani Makhzum ini termasuk kemanakannya Al-Walid ini nang paling memusuhi Islam, yaitu Amr ibnu Hisham ibnul Mughirah nang bergelar Abu Jahal. Itu paling memusuhi Rasulullah. Jadi abahnya Abu Jahal tu Hisham itu badua bading lawan Al-Walid ibnul Mughirah, Al-Hisham ibnul Mughirah. Jadi Abu Jahal ngarannya Amr, Amru ibnu Hisham ibnul Mughirah. Nah, lalu membawa Ammar tadi. Nah, ini Ammar pemuda nang paling hebat. Saingan lah kalau lawan Rasulullah tah di Makkah ini, ini kamanakan atau anak dianggap oleh Abu Talib, ini anak daripada Al-Walid. Sekarang ini Ammarah diserahkan, ikam haragu aja kami bariakan, cuma hurupi Muhammad jurung lawan kami, handak kami sumbalih. Jadi ikam tatap ada baisian anak dan kada kalah orangnya, rupanya bagus, utaknya cerdas, orangnya berpendidikan dan pintar becari. Ujar Abu Talib, coba pikirakan, ikam menjurung anak ikam, menyuruh aku memberi makani, samantara anakku saurang kujurung lawan ikam gasan ikam sumbalih. Siapa nang hakun? Kita pikirkan, nah, adalah orang kata, nah, jar urang anakku haraguakan, nah, bari makaniakan lah, sini anak ikam, kena handak kusumbalih anak ikam, hakun lah kita manjurung, bungul kada ja kita. Jadi nyata aja ditolak mantah-mantah oleh Abu Talib. Nah, lah ini artinya dah terakhir dari kami. Bilanya ikam kada hakun jua, bila ikam kada hakun jua, kami kada bertanggung jawab lagi kalau terjadi apa-apa lawan keponakan ikam. Itu ancaman. Nah, mau kada mau ni gentar jua hati Abu Talib ni dengan ancaman ini. Lalu datanglah kepada Nabi memanggil. An mengisahakan keadaannya kayak ini, aku sudah diancam habis-habisan. Dan sementara mereka lebih banyak. Kita ini cuma satu keluarga, sedangkan orang Quraisy ini banyak keluarga-keluarga nang lain. An, jadi aku ini terus terang aja terjepit, handak menuruti urang katian kamanakan, handak membela kamanakan katia aku ini masih diakui sebagai pemimpin. Di situlah Abu Talib itu tadi masih sayang dengan kepemimpinan, masih handak lagi dimuliakan dan sebagainya. Itulah nang mencegah sidin untuk memeluk agama Islam. Nah, di sinilah perkataan Nabi nang terkenal itu diucapkan lawan paman sidin. Jar Nabi, "Wallahi ya ammi, law wada'u syamsa ala yamini wal qamara ala yasari li an atruka hadzal amra ma taraktuh hatta yudhhirallaha amrah au ahlaka dunah," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, "Demi Allah, wahai pamanku, seandainya mereka meletakkan matahari di tangan kananku, meletakkan bulan di tangan kiriku, agar aku meninggalkan dakwah ini, niscaya tidak akan aku tinggalkan sampai Allah menimbulkan agama ini atau aku binasa sebelumnya." Nah, melihat kekuatan tekadnya Rasulullah, kerasnya hati Nabi untuk memperjuangkan agama ini, akhirnya pamannya Abu Talib berkata, "Kalau kayak itu silahkan teruskan, aku akan membela habis-habisan dan akan mempertahankan." Jadi walau nang dicela oleh Nabi adalah Tuhannya Abu Talib sendiri. Kayak itu pulang lah. Jadi memeluk Islam kada hakun, tapi tetap biarakan Nabi, dan inilah nang menjaga Nabi sekeluargaan. Jadi keluarga Abu Talib itulah nang maawasi bilanya Nabi berdakwah tah, dilihat-lihat kalau-kalau pina ada orang nang handak menyakiti Nabi. Nah, lalu Nabi terus berdakwah. Merasa gagal melewati mamarinanya nih lah, lalu bakumpulan pulangnya, kayak itulah tadi tantangannya kada pernah habis-habisnya. Merasa gagal, lalu tokoh-tokoh Quraisy ini bakumpul rapat, apa pulang tindakan kita nih, ini makin membahayakan aja. Lalu di antaranya mereka itu, kita langsung lawan Rasulullah aja bapandir. Lalu diutuslah orang nang paling pintar bapandir. Ngarannya adalah Utbah, Utbah ibnu Rabi'ah. Utbah ibnu Rabi'ah diutus untuk langsung mendapati Rasulullah. Waktu itu Rasulullah sambahyang di muka Ka'bah. Tuntung Nabi sambahyang, ini masih diawasi aja oleh bubuhan keluarga sidin, mengawal, menjaga-jaga, melihat-lihat. Datanglah Utbah baparak. Nah, lalu memandiri lawan Nabi. "Wahai Muhammad, ikam tahu aja sudah keadaan ikam ini mengganggu. Ini terjadi banyak permasalahan dan kada pernah lagi kita mengalami keadaan nang kayak ini. Terus terang aja nih, aku handak betakun, sabujurannya nih ikam cari napa? Kalau ikam handak harta, kami siap mengumpulakan harta kami, menjadiakan ikam paling sugih di Mekah. Asal ikam ampih menyampaiakan agama ikam nang hanyar ini. Kalau ikam handak kamuliaan," ya ada istilahnya syaraf lah. Syaraf itu ya jadi tokoh-tokoh mulia nang didangar urang pandirannya. "Kami akan memasukakan ikam di antara asyraf Quraisy, pemimpin-pemimpin Quraisy, nang kami kada memutus satu perkara kecuali dengan persetujuan ikam. Bahkan seandainya ikam menghendaki kerajaan, karena kita ini belum ada kerajaan, kami siap Mekah kita ulah kerajaan dan kami angkat ikam jadi rajanya. Kalau ikam handak bini, kami siap mengumpulkan seluruh bibinian nang cantik-cantik, pilih berapa ikam handak supaya jadi bini ikam. Bahkan kalau ikam merasa keadaan ikam ini karena ditimpa oleh jin dan sebagainya, bepadah aja, kami akan mencariakan seluruh tabib nang ada akan mengobati ikam. Nabi bediam aja mendangarakan Utbah ini tadi bepandir. Tawarannya kan menggiurkan sabujurannya itu tuh. Luar biasa. Ujar Nabi, "Sudah tuntung kah?" Inya sudah bediam, "Ih, habis kah sudah nang handak ikam sampaiakan?" "Habis." "Dangarakan pulang," jar Nabi, "aku menyampaiakan pandirku." Nah, lalu bediam Utbah, bediri, ya Utbah ni bediri. Nabi duduk menghadap kiblat untuk sambahyang. Utbah berdiri di hadapan Nabi, tangan ke belakang, bersandar di Ka'bah. Ngan bayangakan kaitu nah. Lalu Nabi sambil duduk membaca ayat Al-Quran. Jadi Nabi kadada bepandir dari diri sendiri. Lalu sidin membaca, nang dibaca sidin waktu itu surah Al-Fussilat. Nah, kaina lihati aja lah di Quran. Ulun membacakan ya tu, ulun kada hafal jua. Surah Al-Fussilat dibacaakan Nabi. Sampai tuntung, kaya itu aja tah. Sampai sujud sajadah Nabi kita tadi akhirnya tah. Itu terjadi perubahan di muka Utbah nah, mendengar ayat-ayat Quran tuh puga. Pertama kali mendengar Quran dibacaakan dengan tenang. Ini hanyar urang pintar, urang ahli bahasa Arab, mengerti seluruh isi nang dibacaakan Nabi itu, mengerti. Di situ ada ancaman kepada orang-orang nang ingkar, dan menunjukkan kebenaran Nabi kita. Jadi asalnya tadi dengan percaya diri kaya itu tah, imbahnya buliknya tuh berubah muhanya pucat. Sementara tokoh-tokoh Quraisy dari jauh mahadang. Kaya apa hasil pembicaraannya? Jadi mulai jauh aja sudah melihat Utbah babulik itu sudah berucap, "Kenapa maka muhanya lain pada waktu tulak tadi? Nang tulak tadi pina pede, ada wahini pina gemetar." Lalu ditakuni, "Napa habar? Kaya apa hasilnya pembicaraan?" Ujar Utbah, "Sungguh aku kada pernah mendengar kata-kata nang demikian hebat. Kata-katanya ini bukan kata-kata biasa. Kata-katanya ini akan menjadi berita besar, mengalahkan syair-syair nang ada. Ini bukan bacaan biasa." Ujar urang, "Kami handak mengetahui hasilnya, bukan handak mendengar puji-pujian ikam lawan bacaannya itu. Napa hasilnya?" Ya, hasilnya itulah tadi, aku mendengar inya membacaan, kada ada pembicaraan apa-apa, inya membacaakan ayat Al-Quran. Dan aku mendengar ini bukan kata-kata biasa, ini kata-kata nang hebat. Jadi apa kesimpulannya? Kami handak tahu kesimpulannya, nah, apa pendapat ikam daripada pertemuan tadi? Nah, ujar Utbah, "Dangarakan, aku handak menyampaiakan kesimpulanku, pendapatku daripada hasil pertemuanku tadi. Menurut aku, tinggalakan, biarakan urusannya. Kada usah lagi kita campuri. Biarakan aja inya dengan dakwahnya. Karena ini bukan hanya kaina tersebar di Makkah, tetapi ini akan meluas ke seluruh Arab. Seandainya kaina inya terbunuh, biarkan inya terbunuh di tangan orang-orang Arab nang lain. Kada perlu kita. Kemudian, seandainya inya menang, maka kemuliaannya adalah kemuliaan kita, karena berarti inya orang Quraisy, kita pun orang Quraisy jua. Jadi itulah kesimpulanku. Jadi kesimpulanku tadi, biarakan aja inya berdakwah, kada usah lagi kita urusi." Nah, pada waktu itu Abu Jahal. Abu Jahal ini paling jahil sudah ngarannya Abu Jahal. Pintar, tapi kepintarannya salah menggunakan. Ujar Abu Jahal, "Urang tuha ni kana sihir sudah. Artinya tapangaruh sudah, lamah sudah hati, pian ni lamah hati ngarannya sudah." Nah, sariknya Utbah. Jadi kaya itulah Abu Jahal itu, bilanya kelihatannya orang sudah terpengaruh, inya berusaha memanas-manasi supaya orang jangan salajur tapangaruh. Dipanas-panasinya lah Utbah tadi. Kalah pian ni, lamah hati, jaka kita napa lamah bulu, imbahnya sudah anu kalah kariau sekalinya lawan Muhammad. Kada, ujar anu. Nah, di sinilah tadi gengsinya timbul pulang nih. Padahal sudah model masuk sudah cahaya Islam itu, cahaya iman itu ke dalam hati Utbah ibnu Rabi'ah. Nah, tetapi dipanas-panasi oleh Abu Jahal tadi tuh. Lamah nih, lamah bulu urang nih, dapatnya sudah. Kada aja lah, ujar Utbah. Aku sakadar menyampaikan pendapatku aja. Ikam handak maasi-maasi, handak kada, kada. Nah, cuma magun aja diuluakan oleh Abu Jahal tadi tuh, di situlah nang panas Utbah. Nah, kaya itulah tadi maksudnya pelajarannya jangan mudah dipanas-panasi urang. Bila inya bujur, biar am dihinaakan urang kah, ditatawakan urang, tarusakan aja, jangan supan, jangan hakun mundur ketika kita sudah melihat kebenaran ada di hadapan kita. Nah, di antara nang panasaran jua nih mendangar kata-kata Utbah ini tersebar. Mamuji-muji Al-Quran tadi tuh bahwa kata-katanya itu luar biasa. Inna liqaulihi la sya'nan. Wa innahu sayakunu naba'un azim. Innahu ya'lu wa la yu'la alaihi, itu sudah tersebar. Artinya Utbah ibnu Rabi'ah, orang nang paling pintar dari kita, itu malah memuji-muji. Nah, lalu banyak nang tokoh-tokoh Quraisy itu berusaha untuk mendengarakan. Di antaranya nang mendengarakan jua baparak singhaja minta bacaakan lawan Nabi kita Quran itu adalah Al-Walid ibnul Mughirah, sempat mendengarakan. Dan kaya itu jua kesimpulan Al-Walid ibnul Mughirah tuh, mendengar kata-kata Al-Quran tadi dibacaakan oleh Nabi. Nya Nabi terang-terangan membaca di higa Ka'bah, bacaakan Nabi Al-Quran. Bahkan di antara nang aneh lah, Abu Jahal walaupun kada hakun umpat mendengarakan, tetapi bila inya malam harinya, Abu Jahal itu diam-diam datang ke higa rumah Nabi, mendengarakan jua Al-Quran. Pada malam hari itu batiga nang kada basinghaja. Pertama Abu Jahal, kemudian nang kedua Abu Sufyan. Nah, lalu nang katiga itu khilaf, ada nang mamadahan Utbah ibnu Rabi'ah, ada nang mamadahan Al-Walid ibnu Al-Mughirah. Cuma tiga orang ini tahu-tahu sama-sama mendengarakan bacaan Al-Quran di higa rumah Rasulullah. Nabi membaca Al-Quran. Nya kadap. Nah, jadi babaya tuntung Nabi membaca, badiri, betamu batiga ini. Ah, ikam mendengarakan jua kah? Ih, aku handak tahu jua. Aku penasaran tadi nang kaya apa garang bacaan Al-Quran. Ujar Abu Jahal, sakali ini aja lah kita lah. Sakali ini aja nih, mun katahuan urang barisupan banar kita nih, taduduk mendengarakan Muhammad membaca Quran. Ih, ujar Abu Sufyan. Ih, ujar Utbah. Ah, lalu bulikan. Malam isuknya penasaran Abu Jahal. Tulak pulang. Dangarakan pulang. Sakalinya batitiga sama. Kanapa? Karena batitiga tadi mangira kawannya sudah badua kada betah datang lagi, kan kami bajanji sudah sakali ini aja. Jadi nang kawan aku, aku barang aku kada puas lagi mendangar, aku handak mendangarakan lagi. Nah, kaya itulah sakali mandangarakan, banyak sudah bajalan, batamu pulang batitiga. Astagfirullahalazim. Kaya itulah tadi tak. Lalu bersepakat batiga ini. Ini nah lah bujuran, nah kita bajanji. Bajanji terakhir. Jangan sampai lagi terulang. Lalu bajanji batitiga nang terakhir ini, nang malam ini. Sakalinya napa? Malam katiga. Takumpulan pulang. Kaya itulah tadi urang kafir tu kadada kisah janji karamput itu bilang jadi anuannya aja sudah, inya mangira urang jujur, inya sandiri kawa mangaramputi urang-urang nang jujur, padahal kawannya kaya itu jua, sama aja pangaramput, sama aja kada kawa dipegang janji. An sampai tiga malam berturut-turut itu Abu Jahal itu mandangarakan. An lalu kawannya nang katiga ini nah manakuni pahabisannya kaya itu nah di malam nang katiga tu, kita ni nah, kita ni batitigaan aja nah. Kita ni batitigaan aja, aku handak tahu nah. Nang tarus terang aja nah, kaya apa pandapat kita, pandapat ikam, wahai Abu Jahal, bujuran kah itu, dusta kah Muhammad itu? An di situ nang ujar Abu Jahal, manurut aku bujur. Bahwa kata-katanya itu bujur. An itu jadi pangakuan dari Abu Jahal saurang. Dan nang manyaksiakannya Abu Sufyan. Abu Sufyan ini kaina terakhir masuk Islam. Jadi kisah-kisah nang rahasia-rahasia bahari itu tabungkaran lawan Abu Sufyan ini. Kaya apa keadaan, karena itu masuk tokoh nang mamusuhi. Abu Sufyan ini minantu oleh Utbah tadi. Abu Sufyan itu minantu oleh Utbah bin Rabi'ah. Bininya Hindun ngarannya. Hindun bin Utbah. Itu nang mamakan jantung Sayyidina Hamzah, kaina kita kisahnya tu ya. Lalu betiga ini tadi tulakan ka, kita tulakan ka higa Ka'bah. Besumpah di higa Ka'bah kada handak lagi mandangar bacaan Quran. Nah, hanyar ampih. Ya kada betiga besumpah di higa Ka'bah kada ampih mandangar. Jadi sebenarnya jelas sudah tuh kebenaran agama Islam tuh nampak. Ja'al haq wa zahaqal batil. Bila inya kebenaran itu akan nampak, nang sesat itu pun akan hancur. Nah, tetapi masalahnya hati banar haja lagi nang ada nang tabuka untuk menerima, ada nang karas. Nah, di antara penyebab karasnya Abu Jahal tadi adalah salah satunya itu adalah karena handak memimpin. Penyakit hubbul jah ngarannya di dalam hati itu. Kada handak tunduk di bawah orang lain nang kada terkenal. Nah, kan Nabi itu kada terkenal kebesaran sidin asalnya itu bukan karena orang besar tadi pertama Abu Talib, tetapi ini orang miskin, bahkan nang paling hebat tadi di situ adalah Al-Walid ibn Al-Mughirah. Makanya ada di antara perkataan orang-orang kafir Quraisy itu, seandainya Al-Quran ini diturunkan kepada Al-Walid ibn Al-Mughirah, niscaya kami beriman. Tetapi Allah memilih siapa nang dikehendakinya. Allah yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Allah menghendaki siapa nang yastafi min ibadihi. Allah memilih siapa nang dikehendakinya. Bukan kita nang menentuakan siapa nang jadi pemimpin agama kita ini. Allah nang menentuakan. Nya tokoh nang terkenal waktu itu tah dua orang. Kalau di Mekah itu tadi nang terkenal sugih tadi Al-Walid ibn Al-Mughirah, kemudian ada orang besar nang kedua di Taif. Di Taif itu ngarannya Urwah ibnu Mas'ud As-Saqafi. Dua orang itulah itu nang di dalam Al-Quran kalau kita membaca itu, "Lau nuzzila hadzal Qur'an ala rajulin minal qaryataini azim." Itu perkataan orang kafir Quraisy, seandainya Quran ini diturunkan kepada laki-laki dari salah satu dua kampung yang besar ini, atau laki-laki besar dari dua kampung, maksudnya dari dua kampung itu dari Mekah atau dari Taif. Jakanya diturunkan di Mekah itu kepada Al-Walid ibn Al-Mughirah, jaka diturunkan di Taif itu kepada Urwah bin Mas'ud As-Saqafi, niscaya kami akan mengikuti. Tetapi itu cuma alasan banar aja. Alasan indah menerima agama Islam. Nya macam-macam am alasan dah. Kada berhasil pulang tadi itulah lawan Nabi, kada berhasil. Macam-macam lawan Abu Talib kada berhasil. Nah, di antaranya lagi mereka itu mendatangi orang nang paling dihormati di saat itu, yaitu Al-Walid ibnul Mughirah. Lalu bakumpulan Abu Jahal dan kawan-kawannya. Penyebabnya asalnya pertama mendangar kaya itu, Al-Walid ibnul Mughirah pun umpat memuji-muji Al-Quran, mengetahui kebenaran Al-Quran. Jadi ada orang betakun, kaya apa menurut pian Al-Quran itu? Ujar Al-Walid ibnul Mughirah, aku sudah mendangar dan memang itu hebat bacaannya itu. Ada memberi perumpamaan itu kaya pohon nang subur, nang akarnya dalam, itu atasnya berbuah lebat. Makanya mamarina nih oleh Abu Jahal, mamarina oleh Abu Jahal. Lalu Abu Jahal bersama dengan beberapa orang kakawanannya, tokoh-tokoh Quraisy ini, mendatangi ke rumah Al-Walid ibnul Mughirah. Lalu ujar Abu Jahal lawan Al-Walid, "Kami mendangar habar pian ini pina umpat mamuji-muji jua sudah, mulai tartarik kah pian nah?" "Kada, kada tertarik aku." "Kalu ai pina tertarik, kami siap aja mencariakan duit. Kalau pian ini tertarik, merasa kekurangan duit, lalu handak umpat jua Nabi Muhammad supaya banyak pengikut, supaya dapat duit pulang, kada usah, kami mencariakan duit." Sarik banar, ini panas, dipanas-panasi banar aja. Abu Jahal ini katuju memanas-manasi orang. "Aku ini," ujar Al-Walid ibn Mughirah, "panyugihnya orang di Makkah. Aku ini orang paling mulia di Makkah. Kadada kepingin lagi aku mencari kemuliaan. Amun kaitu, ujar Abu Jahal, coba beri cap, nah, cap atau titel atau gelar nang pas gasan Nabi Muhammad, ya tah. Napa titelnya atau gelarannya tah nang cocok? Tasarah ikam aja, ujar Al-Walid ibn Mughirah, tasarah bubuhan ikam aja. Kada, ulun handak pian nang memberi gelar nih supaya kami sebarkan, artinya menurut Al-Walid ibn Mughirah, Muhammad itu kaya ini, kaya ini. Napa pian? Menurut ikam napa, ujar Al-Walid. Jadi lalu ada baucap di antara kawan-kawan Abu Jahal, kita padahakan tukang sihir. Kada, ujar Al-Walid. Aku sudah tahu kata-kata tukang sihir itu mantra-mantra sihir, aku sudah tahu. Lain. Kada cocok. Kita padahakan urang gila. Aku liwar tahunya, melihat urang gila nih tahu banar, itu lain banar, itu liwar warasnya urangnya. Ada lagi nang mudahan kita padahakan dukun. Lain, aku tahu nang ngaran dukun tu, bacaan-bacaan dukun tu aku tahu. Ada nang kita padahakan tukang sihir. Ya, kita padahakan ahli syair, penyair. Bukan, aku nang ngaran syair, aku ahlinya. Syair napa haja, tanyakan lawan aku. Nya urangnya pintar, urangnya sugih, tadi. Walhasil kadada nang cocoknya, napa haja nang disambati itu kadada nang kananya lawan Nabi, karena memang dasar kada kaya itu pang. Padahakan urang kasurupan, nya lain, lain kasurupan, kada kaya itu urang kasurupan. Aku rancak aja sudah melihat urang kasurupan. Napa haja Masruq ngarannya tuh, lain. Nah, lalu akhirnya kaya itu aja, ujar Abu Jahal, kita ini memang parlu memberi cap, nah ini nah, supaya menimbulkan kesan jelek, kesan jahat, kesan kada baik kepada urang banyak. Nah, dan kami serahkan pian sudah paling pintar. Napa? Nah, di situlah Al-Walid ibnul Mughirah itu berpikir, hadang dulu, ujar Walid ibnul Mughirah. Lalu lawas bapikir, no, takurisit dahi. Bapaling jalan ka situ, jalan babulik pulang. Dan sampai akhirnya, aha, jar kaya itu telah. Aku ada ide, jarnya ya tah. Setelah berpikir-pikir, nang paling mendekati, kaya itu aja sebujurnya tuh, kadada nang pas tuh, kadada. Cuma nang paling mendekati apabila kita padahakan tukang sihir. Alasannya karena sesudah inya menyampaikan Al-Quran itu, maka urang rela bapisah antara abah lawan anak. Bapisah badua baading, bahkan suami istri, lalu kaluarga dengan kaluarganya. Artinya bilanya ini handak mangikut kada kawa ditatahan lagi. Jadi itu mendekati, kawa aja kita padahakan bahwa Muhammad itu adalah tukang sihir. Dan inilah nang disepakati barataan. Nah, ini hebat, ujar Abu Jahal. Inilah artinya pemikiran jenius. Dan padahal tahu karamput toh, kada tukang sihir tadi sudah dibantah bahwa itu lain tukang sihir, sudah tahu. Cuma dicari-cari nang paling mendekati tadi napa. Nah, lalu disepakatilah itu. Nah, di situlah nang turun ayat Quran itu panjang itu membicarakan tentang keadaan anu ini, keadaan Walid ibnul Mughirah ini. Di Quran itu nang dipadahakan artinya urang nang sebenarnya sudah mengenal kebenaran agama Islam, dah melihat sudah kebenaran agama Islam, tetapi karena urusan dunia, takutan dicela atau itu takutan dihinaakan, lalu akhirnya malah memusuhi lawan agama Islam. Di dalam Al-Quran itu telah dibacanya, "Innahu fakkara wa qaddar, faqutila kaifa qaddar, summa qutila kaifa qaddar, summa nazar, summa abasa wa basar, summa adbar wastakbar, faqala in hadza illa sihrun yu'sar, in hadza illa qaulul bashar." Itu di antaranya tadi dalam Al-Quran mengisahkan, seluruh ayat itu tuh mengisahkan tentang Al-Walid ibnul Mughirah. Artinya nang inya bapikir, kemudian mengira-ngira napa nang cocok. Padahal itu sabarataan adalah dusta. Dan dipadahan Allah, kaina ini cagar masuk neraka. Nah, dan kaya itulah nang terjadi, padahal belum mati lagi nih dipadahakan cagar masuk neraka. Itu pemberitahuan dari Allah bahwa orang ini cagar mati kafir salajur kada masuk Islam. Nah, dan kaya itulah kaina Al-Walid ibn Al-Mughirah itu meninggal dalam kekafirannya. Nah, lalu sesudah sepakat tadi bahwa Nang paling cocok Nabi itu digembar-gemborkan, disebarluaskan berita bahwa ada di Makkah tukang sihir. Nah, jangan sampai ini nang dijaga, bilanya ada urang-urang luar, ada urang-urang luar datang itu disambang, dijaga, lalu dipadahkan, hati-hatilah, di Makkah wayah ini ada tukang sihir. Jangan sampai ikam baparak, jangan sampai mandangar kata-katanya, karena kata-katanya itu penuh dengan sihir. Dan sudah banyak dari kami ini nang tapisah badua laki bini, tapisah badua baranak, hakun diusir dari kaluarganya gara-gara tersihir oleh kata-katanya. Itu nang disebar-sebarakan. Jadi ini hasil daripada pemikiran Al-Walid Ibnul Mughirah. Kaya itu ja ini pelajaran pulang nah lah, urang-urang kafir tuh kaya itu. Mencap, mencari cap tadi gelar gasan urang Islam supaya dijauhi, supaya dibenci oleh manusia. Jadi ujar nih, ujar ulama jua, salah satu contohnya wayah ini, iya tuh urang-urang apabilanya tegas melaksanakan agama Islam, itu diberinya cap sebagai teroris. Itu tuh, jadi itu kadang-kadang itu ulahan urang kafir supaya kita jauh dari agama kita. Jadi bilanya kita nang keras tadi lawan agama kita, ya walaupun memang nang salah tuh ada, kaya itu tuh, nang salah ada. Tetapi kena barataan, jadi nang kada teroris dipadahakannya teroris jua, itu kata-kata supaya menjauhi kebenaran. Jadi kada musti artinya urang-urang nang dipadahkan teroris itu dasar jahat bujuran tuh kada, walaupun memang ada sebahagian nang salah tuh ada. Nah, tetapi itu salah satunya wayah ini tuh dipadahkan bahwa urang Islam itu garis keras, teroris dan sebagainya. Itu mulai bahari sudah ada tadi tuh. Inya bapikir tuh hasil pamikiran kaya apa nang cocok gasan memberi cap gasan urang Islam ini supaya dibenci urang, dimusuhi urang. Jadi ada salah satu lah, salah satu pamimpin suku Daus ngarannya. Jadi Daus ini ngaran suku besar di Yaman. Ngarannya Tufail bin Amr. Pada satu hari melaksanakan tulak ka Makkah, handak umrah. Nya umrah sudah ada mulai bahari. Jadi handak umrah. Di awal babaya masuk ka Makkah itu sudah ditamui urang, bubuhan Abu Jahal tadi. Dan tahu, wahai Amr, wahai Tufail bin Amr, ikam handak umrah ka Makkah, ini kami memberi peringatan aja, hati-hati, hati-hati. Di parak Ka'bah itu kadang-kadang ada kena seorang laki-laki nang membacaakan bacaan-bacaan sihir. Dan ini sudah terbukti banyak banar sudah nang dipecah belahnya keluarga. Lalu ujar Tufail nih, aku maasi ai padahakan urang kaya itu nah, urang mamadahakan kaya itu. Jadi waktu mulai tawaf itu malihat dan malihat sudah Nabi berdiri di higa Ka'bah itu membaca ayat-ayat Al-Quran. Lalu aku sudah tahu musti urang itu tuh nang dipadahakan tukang sihir tadi tuh. Lalu ujar Tufail, aku ambil kapas, kutapali talingaku. Aku kada handak mandangar jua mah, saurang handak tawaf. Musti talalui ini nang ngaran bakuliling Ka'bah pang, kada kawa bajauh tarus. Musti talalui, aku takutan kalu-kalu kaina mandangar. Nah, lalu kutapali talinga lawan kapas. Nah, lalu tawaf lah bakuliling. Jadi kadang-kadang lalu di balakang Nabi nih, di higa Nabi lalu, cuma kada mandangar. Cuma karena Allah Ta'ala berkahandak, kaya itu tuh lah, kaya itu aja. Ada nang meriwayatakan itu kapasnya pacul. Pas di higa Nabi, tagugur gitu. Ada jua nang kada pacul, cuma ranggang gitu, lalu suara, walhasil suara Nabi itu masuk ke dalam talinganya. Nabi lagi membacaakan Al-Quran. Walhasil imbahnya sudah mendangar sadikit tadi, sapotong ayat tuh mendangar, betarus saja. Cuma mulai tapikirakan, ini lain sihir. Ini bukan, ini kata-kata bagus. Aku ini urang pintar, aku ini pemimpin suku. Bukan urang bungul. Dan aku tahu aja manangguh baik, ini baik, ini jahat, tahu. Itu tadi lain kata-kata sihir, kada ada bunyi mantra napa-apa, jaka ada simsalabim abrakadabra. Itu kata-kata sihir, ini kada ada sama sekali. Ini ayat-ayat Al-Quran nang dibacaakan. Nah, lalu penasaran, aku sudah penasaran itu lalu dipacul aja sama sekali. Beparak sama sekali, aku handak mendangar baistilah aja nah. Karena bila inya baik, kena aku terima, bila inya jahat, aku tolak. Aku urang baakal, akan kupertimbangkan lawan akal. Nah, maka baparaklah ujar Nabi, "Munnya handak ikam datangi ka rumah." Lalu datang ka rumah Nabi, dibacaakan Nabi ayat Al-Quran. Dengan tenang mandangarakan. Akhirnya Tufail bin Amr ini pun mengucap dua kalimat syahadat di hadapan Nabi. Lalu didatangi oleh Tufail ini, imbahnya turun dari rumah Nabi. Minta izin di antaranya tuh, minta lajari agama Islam dulu. Cuma orang bahari tadi satumat aja balajar lawan Nabi itu. Nya waktu itu agama Islam memang belum banyak lagi perintah larangannya. Dilajari oleh Nabi Islam, nah, lalu bahkan diizinkan oleh Rasulullah untuk berdakwah. Jadi sekali betamu aja cukup aja sudah diizinkan oleh Nabi untuk berdakwah, karena ikam bulik bawai suku Daus untuk masuk Islam. Ulun minta aja tanda nih bahwa ulun nih bujur. Ujar napa ngaran, ujar Tufail nih, "Wahai Rasulullah, ulun nih handak diberi Allah tanda bahwa ulun ini bujur. Sahabat pian nang dapat izin untuk menyampaikan dakwah." Lalu Nabi mengangkat tangan, "Ya Allah, beri dia tanda." Kayak itu aja. "Ya Allah, beri ini Tufail tanda." Sebelum bulik, Tufail tadi menemui tokoh-tokoh Quraisy. "Nang tadi ikam melarang aku kalo, melarang aku mendangarakan tukang sihir, sudah kudangarakan, sakalinya itu lain sihir. Itu bujur, itu ayat-ayat datang dari Allah, dan aku sudah mengucap dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lalu handak dipukuli urang. Nah, nya kaya itu pang lagi tuh. Nya dipukul, kada ada anu lagi dengan anarkis ngarannya, anarkis. Kada tahu bujur salah berdebat lagi, kada, pokoknya dengan kekerasan aja lagi, kada tahu bujur kah salah. Nah, nya apalagi kawaniannya orang Quraisy tadi tuh kaya itu, bila inya bakelompok, wani. Inya saurangan-saurangan, ditantu. Handak dipukuli, ujar ini, ujar Tufail, "Ayo, amun ikam wani mukul aku, kaina seluruh suku Daus kubawa menyerang Makkah." Nah, lalu kada wani mundur. Ini pamimpin ini, beisian rakyat saling banyakan, suku Daus ngarannya. Bukan Daus mini, lain. Di jalan ja kisahnya nih lah, banyak bulik tuh, bulik ke kampungnya di daerah Yaman itu, Daus itu di daerah Yaman. Di tengah jalan itu, waktu malam hari, itu tiba-tiba timbul cahaya di antara dua matanya kayak lampu sintar. Itu dikabulakan Allah doa Nabi tadi. Lalu takutan inya, pina bercahaya di muha ini. "Ya Allah," ujar Tufail, "pindahakan ini nah. Jangan sampai di muha ulun, ulun takutan kena jadi fitnah ini, sambati urang napa-apa kah." Lalu dipindah Allah itu cahaya ke ujung cambuknya. Jadi di ujung cambuk, cambuk kudanya tuh di situ model kayak lampu. Nah, nang bilanya di anu banu timbul kayak itu cahaya itu tadi. Dan sampai ke rumah. Nang pertama batamuan lawan Tufail itu abahnya. Jadi babaya membuka lawang, ada abahnya nang manamui pertama, "Wahai anakku," ujar abahnya. "Kada," ujar Tufail, "pian lain abah ulun, ulun lain anak pian." Takajut balaluan, "Ada apa ini?" "Ulun sudah pindah agama, kada umpat lagi agama pian. Jadi kita kada apa lagi, ampih ngarannya dua baranak, kecuali pian hakun umpat agama ulun." Ujar nang abah, "Napa agama ikam, aku umpat jua." Lalu disuruh mengucap dua kalimat syahadat, masuk Islam abahnya, masuk Islam mamanya, masuk Islam bininya, kaya itu. Walhasil sarumahan masuk Islam. Lalu akhirnya asalnya itu dakwah kepada suku Daus tadi, kepada rakyatnya. Nah, tetapi sulit banar sakalinya, walau sudah melihat asalnya mengakui kepemimpinannya, mengakui, mencintai, dihormati, bujur. Tapi ketika sudah dibawai untuk menyembah Allah, ampih menyembah patung, itu berat banar bagi kaumnya. Sehingga sulit berdakwah itu beberapa tahun, hampir-hampir kadada bapakulih manusia. Kecuali cuma beberapa orang nang sadikit. Jadi marasaakan jua nang ngaran dakwah tu sakalinya berat, kada gampang. Nah, untuk marubah kebiasaan manusia nang kada baik tu dibawa kepada kebaikan itu kada gampang. Sulit. Nah, jadi lawas beberapa tahun kada bapakulih, cuma beberapa orang, di antaranya ada seorang laki-laki nang susah. Ngarannya waktu itu Abdus Syamsin, Abdus Syams. Itulah nang datang kedua, datang kedua ke Mekah, dibawa lawan pemuda, pemuda ini Abdus Syams ini. Lalu bekisah lawan Nabi, beilang ke rumah Nabi, memadahakan bahwa keluarganya sudah beriman dan beberapa orang. Cuma kebanyakan suku Daus menolak. Nah, dan ini sarik, sabujurnya pamimpin nih, ngalih banar rakyat ulun. Doaakan wahai Rasulullah supaya suku Daus dibinasaakan Allah Ta'ala aja, bilanya kada hakun baiman. Lalu Nabi angkat tangan, ujar Nabi, "Allahummahdi Dausan, ya Allah, beri hidayah, beri petunjuk suku Daus." Kan jadi Nabi kaya itu, ini urang minta doaakan supaya dicelakaakan, dibinasaakan, tetapi Nabi mendoakan supaya diberi petunjuk. Kan jadi kaya itu Nabi kita dibalik sidin, doa kejahatan dibalik menjadi doa kebaikan. Takuni Nabi pemuda tadi, "Siapa ngaran ikam?" "Ngaran ulun Abdus Syams, hambanya matahari." "La," jar Nabi, "anta Abdurrahman, ikam Abdurrahman." Diganti Nabi ngarannya menjadi Abdurrahman. Abdurrahman ini kaina beberapa tahun kemudian itu hijrah ke Madinah, dipanggil Abu Hurairah. Nah, kaya itu lah jadi sedikit kisah Abu Hurairah. Lalu bulikanlah pulang. Bulikanlah pulang ke suku Daus tadi, bulikan berdua lawan Abu Hurairah, nah, Abdurrahman. Lalu dikumpulakan masyarakat nang kada hakun masuk Islam tadi tuh dikumpulakan. Ujar Tufail, "Aku sudah lawas beberapa tahun menyeru ikam nih untuk memeluk Islam, kada hakun. Sementara aku ini adalah pemimpin ikam. Berarti aku ini adalah pemimpin nang kada ditaati. Maka aku memilih untuk ampih jadi pemimpin. Silahkan ikam cari aja pemimpin nang ikam katujui, nang cocok lawan ikam. Kita sudah kada cocok lagi. Aku agama lain membawa ikam, ikam kada nah hakunnya. Aku kada hendak lagi jadi pemimpin." Dan pada waktu kaya itulah sakalinya tadi Allah membuka hidayah dengan cara nang kadang-kadang kada diduga-duga. Ujar barataan, "Jangan sampai ampih, kami kadada lagi baisian calon pemimpin nang lebih hebat daripada ikam. Kami siap untuk masuk Islam barataan, asal jangan ampih jadi pemimpin." Barataan mengucap dua kalimat syahadat. Nyaman aja sakalinya tambah sudah sampai waktunya Allah memberi hidayah. Cuma kenapa tadi maka ditunda oleh Allah memberi hidayah, supaya tadi perjuangan itu kada gampang. Nah, itu kada nang nyaman tuh, harus tuhuk dahulu kita merasakan kesakitan. Dan di situlah Allah menghabisakan dosa kita, Allah meninggiakan derajat kita. Dan itu kaina beberapa tahun kemudian, kaina Tufail itu bersama dengan hampir seluruh suku Daus tadi datangan ke Madinah dan untuk bertemu dengan Rasulullah. Ketika Nabi sudah di Madinah. Nah, jadi suka banar Nabi malihat saling banyakan nang ngaran suku Daus ini masuk agama Islam. Itu salah satu daripada orang Yaman. Nang betamu jua kaina kebetulan waktu itu, di waktu itu perang Khaybar. Nah, itu kainanya tuh, insya Allah kaina ada kisahnya itu. Dan sesudah menang Nabi perang Khaybar, perang Khaybar itu perang melawan Yahudi, itu datang Tufail beserta Abu Hurairah dengan seluruh suku Daus. Sementara itu datang jua pulang dari Habasyah, itu Ja'far bin Abi Thalib beserta Abu Musa al-Asy'ari. Nang asalnya dari Yaman jua Abu Musa al-Asy'ari ini, cuma terdampar di Habasyah, lalu ke Madinah itu bersama lawan Sayyidina Ja'far. Itu nang ujar Nabi, di situlah nang kata-kata Nabi, ini nang datang ini bubuhan Yaman, bubuhan Yaman. Nang ujar Nabi, mereka ini adalah orang nang hatinya lembut. Iman itu andaknya di Yaman, ilmu hikmah itu andaknya di Yaman. Ujar Nabi kaya itu, itu salah satu pujian kepada orang Yaman dan terbukti. Dan sampai saat ini Yaman itu adalah sumber napa ngarannya ilmu, sumber iman bagi Ahlussunnah wal Jamaah. Karena imam kita Abul Hasan al-Asy'ari itu adalah dari Yaman. Aslinya yaitu zuriat nang katujuh daripada Abu Musa al-Asy'ari, sahabat Rasulullah, nang datang dari Bani Asy'ar ngarannya, itu di Yaman jua. Bulikan itu tadi Tufail, itu kaina tinggal lah Sayyidina Abu Hurairah betinggal, kada handak umpat bulik, minta izin. Karena sudah tuhuk mahadang, apa, memendam rindu lawan Rasulullah. Jadi betamu pamulaan tadi dingarani Nabi Abdurrahman, itu sudah karindangan lawan Rasulullah. Jadi beberapa tahun tapisah itu, iya sudah betamu di Madinah itu urang bulikan betinggal. Nah, lalu menjadi pelayan Rasulullah, diandak Nabi di Suffah. Di belakang masjid Nabi itu asrama gasan urang-urang nang susah, badiamlah di situ. Kurang lebih 4 tahun sampai Nabi meninggal. Sayyidina Abu Hurairah. Jadi satumat aja bakumpul Nabi, tetapi urang nang paling banyak meriwayatkan hadis. Kenapa? Karena kada mamisahi lagi lawan Nabi. Jadi bujur kada lawas. Kadang-kadang tuh jaka kaya mengaji tuh kada lawas kaya urang, tetapi bujur-bujur serius itu mendapatakan lebih banyak daripada urang nang lawas mengajinya. Abu Jahal pang, kita kembali kisah Abu Jahal. Musuh Allah, Fir'aun hadzihil ummah, ujar Nabi kita. Jadi Fir'aunnya umat Islam itu adalah Abu Jahal. Nah, itu gelar itu Fir'aun hadzihil ummah itu dari Nabi sendiri nang mambari mengarani itu. Di dalam sebuah hadis Nabi menyebut, "Fir'auni a'da min Fir'auni Musa," jar Nabi. Fir'aunku itu lebih jahat dari Fir'aunnya Nabi Musa. Ya, Abu Jahal maksudnya tah. Jadi Abu Jahalnya itu menyakiti Nabi lebih daripada Fir'aun menyakiti Nabi Musa. Jadi memang diulahakan Allah kaya itu. Karena Nabi kita derajatnya lebih tinggi daripada derajat Nabi Musa, maka musuhnya pun lebih berat daripada musuh Nabi Musa. Dan di antaranya tadi Abu Jahalnya takaras pada Abu, apa, Fir'aunnya takaras pada Fir'aun Nabi Musa. Kalau Fir'aun Nabi Musa itu di akhir umur masih mengakui kebenaran Nabi Musa. Adapun Fir'aunnya Nabi kita ini sampai ke mati karas. Di antaranya inya mencegah Nabi kita, Abu Jahal itulah, di antara gawian Abu Jahal itu mencegah Nabi kita sambahyang. Nabi sambahyang di higa Ka'bah, didatanginya, mengatakan, "Jangan sambahyang di sini lagi, nah, sambahyang di rumah aja." Oh, kaya itu. Isuk hari Nabi datang pulang, sambahyang pulang. Kaya itu jua pulang Nabi tuh. "Fastaqim kama umirta." Allah pang menyuruh. Nabi kita itu napa nang digawi sidin perintah Allah, disuruh sambahyang. Nampakakan artinya ibadat ikam, nampakakan gawian ikam, baca Quran, sambahyang itu di higa Ka'bah, tangah urang banyak. Dan tahani risikonya apapun yang terjadi. Nah, lalu, no, ujar Abu Jahal, sudah samalam ditagur, masih aja lagi, kada maasi. Sampai 3 hari kaya itu. Lalu Nabi kita berdiri melawan. "Ini ikam handak apa, jar Nabi?" "Aku diperintah Allah." "Oh, wani kah ikam melawan aku?" ujar Abu Jahal. "Aku ni banyak baisian anak buah." Nah, kaya itu. Lalu kaina badiam Nabi kita, ayat Al-Quran turun, kaya itu tuh nang membela Nabi. Itu di antaranya ya nang di dalam surah Iqra tah. "Ara'aita alladzi yanha 'abdan idza shalla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bit taqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla, alam ya'lam bi annallaha yara. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah." Kalau Abu Jahal itu kada berhenti, kaina akan kami tarik ubun-ubunnya itu, ujar Allah, melawanakan Nabi itu. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Ubun-ubun yang pendusta, ubun-ubun yang banyak salah. Sanad'uz zabaniyah. Falyad'u nadiyah, sanad'uz zabaniyah. Silakan panggil kawan-kawannya nang banyak. Aku, jar Tuhan, akan memanggil malaikat Zabaniyah. Ayo, sangguplah. Oh, no. Kalla la tuti'hu, jangan diasi pandirannya, tatap aja wasjud, tatap ikam sujud di Ka'bah, waqtarib. Dan itu Allah nang menyuruh Nabi kita supaya bertahan. Ujar Abu Jahal, bilanya sekali lagi wani sambahyang hari keempat tak, kujajak kena kepalanya. Ini di hadapan orang banyak. Lalu pas Nabi sambahyang, dikiau urang Abu Jahal. Kalau kakawanannya mangiau Abul Hakam. Urang Islam nang mangiau Abu Jahal. Abul Hakam tuh ya urang bijaksana lah, jaka kita ada kita urang bungul lah, itu tuh kebalikannya gelar dari orang Islam. Tuh nah inya lagi sambahyang. Lalu Abu Jahal beparak, siap-siap handak manjajak kapala Nabi waktu sujud. Nya Nabi bila sujud lawas, kaina kujajak kapalanya supaya kada kawa bapuat sama sekali. Nah, lalu babaya parak sampai, balum sampai lagi kapada Nabi kita, bukah Abu Jahal, babulik. Jadi napa jar urang maka babulik? Eh, ikam kada malihat aja Abu Jahal, antara aku lawan Muhammad itu sakalinya ada dihalangi oleh parit nang isinya api. Khandaq fihi nar. Jar urang kada ada malihat napa-apa. Ikam nang salah lihat, ada ja Abu Jahal aku malihat. Nah, kaina di hari nang lain pulang, Abu Jahal pokoknya bilanya masih aja ujar Abu Jahal kaina ku hampasi batu sampai pacah kapalanya sama sakali, kada alang-alang lagi. Lalu pada suatu hari Nabi kita sambahyang, waktu sujud lawas banar pulang Nabinya, wasjud waqtarib tadi pang Nabi tu bila sujud lawas di situlah mamohon macam-macam lawan Allah. Lalu Abu Jahal maambil batu bujuran. Dan Abu Jahal baucap, ni tahu ni bubuhan mamarina Nabi, sapupu-sapupu Nabi ni maawasi. Aku kada parduli, jar Abu Jahal, demi untuk tegaknya agama nenek moyang kita, aku biar mati, mati. Non siap mati. Itu jua hebatnya tuh. Hebatnya, hebat luputnya tuh. Siap mati membela kebatilan karena itunya kaya itulah sudah bila sasat tuh. Wani nyawa dipertaruhkan. Artinya kada ada nang waninya, aku saurangan. Ujarnya lawan orang-orang kafir Quraisy kakawannya, ikam handak mandangani aku, mandangani handak kada-kada. Pokoknya aku biar aku saurangan aja nang mati. Pokoknya handak aku mati hari ini. Lalu maangkat batu saling ganalan nang Abu Jahal kabaratan maangkat batunya tuh. Dan niatnya tadi handak dilapas di kapala Nabi kita waktu sujud. Nah, lalu pahabisannya kada purun jua kakawanannya orang Quraisy ini, ayo kami siap mengawal. Lalu dikawal lah di belakang. Nah, lalu Nabi kita sujud tadi baparak, tatapi balum sampai malapas Abu Jahal balaluan lawan batunya tadi, lalu bukah. Bukah pulang. Napa jar urang maka bukah? Ikam kada malihat kah jar Abu Jahal, itu ada unta laki saling ganalan, kada biasa aku malihat ganal kaya itu, mangangaakan muntungnya handak mamakan aku. Dan kada ada nang malihatnya itu Abu Jahal saurangan. Itu mukjizat Rasulullah, Allah Ta'ala mamalihara. Dan jadi itu di antara pemeliharaan Allah Ta'ala tentang inna kafainakal mustahziin tadi dalam Al-Quran tadi, wa anzir ashiratakal aqrabin inna kafainakal mustahziin. Dipelihara oleh Allah daripada orang-orang nang mahinanya. Salah satu pemeliharaan Allah tadi ada malaikat tapi diserupaakan atau dilihatakan orang nang handak mencalakaakan Nabi aja. Pernah pada satu hari lah ada orang luar Makkah itu menjual beberapa ekor unta lawan Abu Jahal. Tapi sampai waktu nang dijanjiakan, inya datang ke Makkah menerima, kada bayar, ditunda-tunda, kaina aja, jar Abu Jahal, kaina anu isuk, kaina datangi pulang, kada bayar pulang, macam-macam alasan. Lalu orang ini kan ngalih orang jauh, orang perlu ongkos ka Makkah handak bulik. Nah, lalu minta tolong lawan orang-orang tokoh Quraisy nang adanya biasa bakumpulan di parak Ka'bah itu. Tolongi nah siapa nang kawa manolongi mandangani aku manarimakan hutang. Ada nang ngalih banar bayar. Siapa jar urang? Ngarannya Abul Hakam bin Hisham. Oh, jar urang, datu kita nang saikung itu kah? Ikam kalau handak minta tarimakan itu tuh nah, nang itu tuh, nang lagi membaca Quran tah. Urang handak mauluakan Nabi, dangani, minta dangani lawan itu, inya kawa atau kaina maambil anu hutang. Padahal maksudnya tuh handak menyupanakan Nabi karena di hadapan Abu Jahal musuh terbesarnya nah. Kan ada urang nang kada tahu tadi lalu baparak lawan Nabi. Aku handak minta tolong. Napa jar Nabi? Aku anu ada urang kada hakun bayar hutang, lawas banar sudah berapa kali janji. Siapa ngarannya? Ngarannya Abul Hakam bin Hisham. Oh, jar Nabi, Abu Jahal berarti. Ayo jar Nabi. Kan Nabi kaya itu pang tadi tuh. Tulakan aja lawan orang itu tadi. Sampai ke rumah Abu Jahal. Jauh aja tuh lah mulai di Pasar Seng nih. Sampai ke parak Safa situ. Lalu dikatok Nabi, siapa di luar? Muhammad, jar Nabi. Beliau membuka. Napa jar Abu Jahal? Ini nah bayari duit urang ini, jar Nabi. Bayari duit urang ini, inya manjuali ikam unta. Ya, ayo, jar Abu Jahal, hadang, hadang, hadang. Bedodos maambilakan duit ke dalam rumah, lalu menjurung. Nah, jar Nabi, sudah kalo pas saja duit hitungannya, ini pas saja. Eh, jar Nabi, bulik. Nah, lalu buliklah orang itu, Nabi pun bulik jua. Lalu dari jauh nih maintipakan orang-orang nih, meliatakan handak mananawaakan cagar tadi napa kalakuan Abu Jahal nih. Malah bingung melihat napa maka dibayari, soalnya pada aturannya tadi. Lalu didatangi Abu Jahal, napa tadi kisahnya? Ujar Abu Jahal, baya mangatuk tadi aku mandangar siapa? Mandangar ngaran Muhammad aja hatiku sudah rasa takutan, ujar Abu Jahal. An babaya aku mambukai makinnya sakalinya di balakangnya ada unta saling gunalan. Bangang talus kapalaku di muntungnya nah. Amun kada aku bayari kada ampih inya handak mamakan aku. Taring-taringnya aja saling gunalan, taringnya unta itu. Kan jadi sebenarnya saling banyakan. Saling banyakan tanda-tanda daripada Allah. Termasuk salah satunya Abu Jahal tu nah handak mencelakakan itu kisah nang terkenal nang inya baulah lubang. Gasan mencelakaakan Nabi malah inya sendiri nang masuk ke dalam lubang itu, itu terkenal tahu aja kisahnya sudah tah. Itu do. Malah Nabi kena nang menolong. Karena inya tacabur ke dalam luang nang diulahnya saurang. Lalu kakawanannya handak manolong samakin ditolongi diambilakan tangga makin badalam luangnya, baturun tanahnya. Calubuk tarus Abu Jahal. Ujar Abu Jahal, nya kada Muhammad jua nang manolongi kada kawa. Nabi kita datang lawan tangan sidin aja baangkat tanahnya. Taangkat Abu Jahalnya langsung diangkat Nabi. Dasar tukang sihir jar Abu Jahal. Kaitu aja lagi ta, bajauh. Jauh batarima kasih. Kan kaitu itu contoh orang nang sudah ditutup hatinya. Lalu terus menerus celaan dan bahkan Nabi pernah dipukuli kaitu tuh lah kisahnya kayaknya. Waktu itu Nabi tawaf. Nabi kita tawaf itu Abu Jahal dan kawan-kawan tadi tah itu di sakaliling Ka'bah itu mananawaakan Nabi, mencela Nabi, mahinaakan Nabi, maulu-uluakan Nabi. Nabi itu badiam aja Nabi walaupun kalihatan muha sidin tu berubah sakali sakuliling. Tatap aja Nabi badiam tarus tawaf sampai nang kadua, sampai nang katiga. Kisahnya adalah tawaf kuliling nang katiga itu terus menerus ditatawaakan oleh orang Quraisy, dihinaakan, disambati. Lalu Nabi kita bamandak. Di hadapan tokoh-tokoh Quraisy itu, Nabi kita bamandak, ujar sidin, "Innama ya ma'syara Quraisy, wahai seluruh orang Quraisy, waihakum, celakalah kalian. Innama ji'tukum bidzabah, sesungguhnya aku datang ini bukan sekedar berdakwah, tetapi sampai kepada perang. Kaina bila ikam kada baiman, kaina ikam disumbalih." Sebagaimana nabi-nabi nang dahulu tuh, ini bukan sekadar dakwah aja, kita ini kada main-main. Ini dari Allah. Ada masanya kena. Pada waktu itu ampih barataan berubah muha, nang mantuk menanawaakan, nang mantuk mahina tadi pucat barataan, gemetar barataan. Kan kaitu ketika Nabi tegas tadi menyampaikan lah. Kan lalu Nabi manarusakan tawafnya itu ada nang mairingi Nabi tadi, ikam jangan anu, ikam urang baik, jangan anu kita bakula. Kaitu tuh mamohon-mohon lawan Nabi. Kan lalu Nabi manuntungakan tawaf sidin, lalu Nabi bulik. An tatapi isuk harinya napa? Tapikir, kita samalam ni memberi supan banar samalam kita. Wani mananawaakan sakali inya bapandir karas, kita badiam katakutanan, bahkan kita nang mamohon-mohon. Beri supan aja nih, marandahakan derajat kita. Hari ini kita jangan didangarakan lagi, langsung aja kita pukuli. Nah, kaya itulah ketika Nabi isuk hari tawaf langsung didatangi, ada nang mamukul lawan sandal, ada nang manampar lawan Nabi. Nah, lalu digarumuti. Nang waktu itu, nang kebetulan waktu itu kadada dari keluarga Nabi Bani Muthalib. Dan satu-satunya nang melihat itu Siti Fatimah. Masih halus. Dan Siti Fatimah inilah nang bukah mencari penolong nang pamulaan batamu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dan Sayyidina Abu Bakar Siddiq tadapat dipadahakan tuh abah dipukuli urang. Langsung Sayyidina Abu Bakar Siddiq nang masuk ke tangah-tangah orang mamukuli, manarik Nabi dikaluarakan, lalu baucap, "Ataqtuluna rajulan yaqulu Rabbi Allah. Apakah kalian hendak membunuh seorang laki-laki nang cuma berkata Tuhanku Allah?" Nah, lalu Abu Bakar lah pulang nang dipukuli urang. Dan untung imbah itu datangan buhan keluarga daripada Sayyidina Abu Bakar, inilah nang menyelamatakan Sayyidina Abu Bakar. Antu nang sampai berdarah-darah Sayyidina Abu Bakar itu bangat pada Nabi tadi, hanyar sadikit aja orang mamukuli kalau lawan Sayyidina Abu Bakar itu sampai berdarah. Ujar nang meriwayatkan itu sampai kada katahuan lagi nang mana muhanya, nang mana balakangnya itu hibak lawan darah. An jadi untung dari Bani Tayyim ngarannya lah, kalau Sayyidina Abu Bakar itu keluarga Bani Tayyim ngarannya keluarga sidin tuh, itulah nang menyelamatakan. Dibawa bulik, babaya sadar daripada pingsannya. Itu nang pertama-tama ditakunakan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kaya apa keadaan Rasulullah. Sarik banar buhan Bani Tayyimnya, Bani Tayyimnya masih kafir jua lagi. Kami tuhuk-tuhuk menyelamatakan ikam, babaya sadar nang ditakunakan Muhammad. Kaya itulah keadaan Sayyidina Abu Bakar tuh, kada kawa pisah lagi cintanya lawan Nabi. Babaya sadar nang diingat Rasulullah. Nang penting Rasulullah salamat, lalu saurang masih Babincul-bincul lagi, baluka-luka lagi. Pernah lagi sakali lagi pada satu hari, ini banyak kisahnya lah. Abu Jahal mencela Nabi kita di waktu Nabi kita sambahyang, di waktu Nabi kita tawaf di Ka'bah, dengan celaan nang kada pernah diucapkan urang pada waktu itu. Jadi habis celanya nang luar biasa, nang kada pantas untuk didangarakan. Nah, habis-habisan. Sampai urang kada ada nang mandangar aja tuh, kada, rasa kada purun mandangar, kaya itu kah Abu Jahal nih habis-habisan tadi pang bamamai, kada tahu, kada disebutkan kaya apa. Punya kerasnya tuh. Nah, sampai ada seseorang perempuan nang kada sampai hati mandangar celaan itu dan kadada nang malawanakan Nabi karena memang waktu itu kadada keluarga Nabi. Lalu inya bajalan bajauh, bertamu dengan mamarina Nabi nang hanyar bulik dari berburu. Jadi ada seorang mamarina Nabi nang terkenal sebagai Sayyadul Usud ngarannya. Napa Sayyadul Usud itu? Pemburu singa. Artinya inya gawiannya katuju berburu, bahkan salah satu nang diburunya itu sampai biasa pernah membawa bangkai singa, biasa membunuh singa. Ngarannya Hamzah bin Abdul Muttalib. Jadi seorang pahlawan, nah, seorang jagoan hebat, Hamzah. Lalu di bibinian ini batamu lawan Sayyidina Hamzah, masih belum masuk Islam. Jadi ujar bibinian itu tadi, "Wahai pamannya Rasulullah, itu nah kamanakan ikam dicela oleh Abu Jahal habis-habisan." Ujar Hamzah, "Adalah nang mambilanya?" "Kadada saikung-ikung nang mambilanya." Lalu sarik Sayyidina Hamzah. Lalu bejalan menuju, mendatangi arah Ka'bah tadi. Nah, kebetulan waktu itu banyak orang-orang di situ, orang-orang Quraisy ini bakelompok-kelompok. Ini biasa kaya itu aja, bahalakah-halakah dudukan di parak Ka'bah. Nah, lalu urang-urang mangawai, "Sini Hamzah, kaya apa kisah?" Nah, kisah anu berburu, kaya apa pakulih hari ini? Kada dihirani oleh Sayyidina Hamzah, terus bakuliling mencari di mana ada Abu Jahal. Nah, sampai kepada kumpulan keluarga Bani Makhzum, di tengah-tengah Bani Makhzum itulah ada duduk Abu Jahal. Langsung didapatinya Abu Jahal, langsung ditampilingnya Abu Jahal sampai badarahan kapalanya. Malihat Abu Jahal dipukul, tajungkang Abu Jahal. Langsung Bani Makhzum badiri barataan, handak menyerang Hamzah. Langsung Sayyidina Hamzah mencabut pedang. Nah, ini cagar bakalahian bamatian ini. Lalu Abu Jahal nang baucap, "Tahan," ujar Abu Jahal, "tahan. Kada usah dilawan, kada usah. Memang aku nang salah." Nah, karena Abu Jahal ini menjaga amun sampai ini terbunuh Hamzah, ini cagar bakalahi. Dan ini salah satu nang ditakutani, dijaga oleh orang-orang Quraisy itu, oleh Abu Jahal dan lain-lain itu, terjadi peperangan suku di dalam suku sendiri, itu nang dihindari itu nang supaya jangan sampai terjadi. Nan ujar Hamzah, "Ikam ini wani-wani mencela kamanakanku. Aku ini adalah salah satu pengikutnya." Padahal waktu itu Sayyidina Hamzah belum memeluk agama Islam. Cuma tapapanasi banar haja gara-gara ngarannya erosi. Hah? Emosi. Jadi nang asal baucap aja tuh, "Aku ini orang Islam jua, aku sudah menjadi pengikutnya. Ikam wani-wani lawan kamanakanku, bahadapan lawan aku." "Sudah, sudah," ujar Abu Jahal, "kita tinggalakan aja, jangan dilawani." Nah, ketika sudah bulik Sayyidina Hamzah itu tapikir, "Aku tadi talanjur-lanjur baucap, aku tadi bapadah menjadi pengikutnya, padahal aku kada. Handak jadi pengikutnya, katia aku kada kapingin lagi nah. Handak, amunnya kada, berarti takaramput kena ditatawaakan orang, aku piragah bapadah masuk Islam tapi kada." Dan sampai samalamanan malam itu tuh masih gelisah aja. Lalu berdoa, nah, di sinilah katakan, "Ya Allah, apabila Muhammad ini bujur, bukaakan lawan ulun supaya ulun umpati. Bila inya salah, bukaakan jua supaya ulun jauhi." Dan sampai subuh akhirnya tabuka dada. Dasar bujur jua agama ini. Dan kaya itu jadi hidayah datang pada malam hari itu kepada Sayyidina Hamzah. Lalu datanglah ke rumah Nabi kita. Lalu mengucap dua kalimat syahadat di hadapan Nabi kita. Suka banar Rasulullah. Itu sekitar, kejadian ini sekitar tahun kelima sudah memasuki kisah ini. Tahun kelima daripada kenabian. Jadi sekitar 2 tahun lah sesudah dakwah terang-terangan. Di antaranya lagi nang masuk Islam pada saat itu beberapa hari kemudian, gitu, telah kada lawas imbah itu. Itu nang masuk Islam kena adalah Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Sayyidina Umar ini merasa kaya itu jua tadi tuh, salah satu orang nang keras memusuhi, dan Nabi berdoa sampai masuk ke dalam doa Nabi, ujar Nabi, "Allahumma a'izzal Islam bi ahadi Umarain." Ya Allah, kuatkan agama Islam ini dengan salah satu daripada dua Umar. Artinya baik Amr ibnu Hisham atau Umar ibnu Khattab. Salah satu daripada pahlawan nang jagau jua nih, nang ganal awak jua. Nah, lalu nang dikabulakan Allah kena Sayyidina Umar. Kisahnya, sidin ini sampai kepada keputusan jua bahwa kadada jalan lain, karena waktu itulah Nabi sudah mulai memerintah sahabat-sahabat itu untuk hijrah ke Habasyah. Nah, lalu ada keluarga sidin nang betamu di jalan. Jadi ada seorang bibinian lah, seorang bibinian dengan anaknya, nya kadada lakinya lagi, meninggal sudah. Ngaran anaknya Abdullah. Kemudian ada bibinian ngaran mamanya biasa disebut Ummu Abdillah lah, Ummu Abdillah nih mamanya Abdullah nah. Lalu handak hijrah ke Habasyah. Walaupun kan insyaallah kena mengisahkan lebih panjang kisah di Habasyah nih, hijrah pertama. Kita hijrah ini kan kada boleh kelihatan. Jadi harus sambunyi-sambunyi. Jadi pian Ma ai kena model kaya orang handak ke pasar aja bejalan, ulun kena Ma ai kaya orang handak bejualan, jalan situ, pian kena jalan situ, ujar Abdullah nah. Kena kita betamu di satu tempat di anu. Nah, kena hanyar kita tulakan ke Habasyah sama-sama. Lalu sepakat tadi. Jadi tulaknya kaya pakaian biasa aja, kada nang handak bepergian jauh. Bahkan kada membawa barang banyak, nang membawa barang kaya badagang, kaya badagang itu Abdullahnya. Nah, di tangah jalan, di tempat nang sunyi, tahu-tahu Ummu Abdillah ini batamu lawan Sayyidina Umar. Maka ini tokoh nang paling ditakutani sabujurannya selain Abu Jahal nih, dua orang tokoh inilah nang paling keras. Handak ke mana? Ujar anu, ujar Sayyidina Umar, handak ke mana, wahai Ummu Abdillah? Ujar Ummu Abdillah, kami di Makkah ini kada kawa malaksanaakan agama kami. Kada kawa malaksanaakan, bubuhan ikam ni pang melarang. Jadi biarkanlah aku, aku handak mencari tempat di mana aku kawa beribadah dengan tenang. Jadi model masuk ke dalam hati nah, artinya terkesan lah. Jika ini kah artinya menderitanya orang-orang ini nah. Ai jar, ujar anu kaya itu, selamat berpisah. Selamat berpisah, kula ai. Mudah-mudahan ikam dipelihara oleh Allah. Kaya itu sudah. Tarus Ummu Abdillah di tempat nang ditentukan betamu lawan Abdullah tadi, lawan nang anak tah. Apa maja adalah nang melihat pian di jalan? Kadada jar mamanya kecuali Umar. Ah, Umar aja. Ini nang paling ditakutani sabujurannya tah. Kecuali Umar ya. Kada apa-apa lah lawan Umar tadi, kada aja. Inya menakuni handak ke mana, aku padahakan ai, artinya kada kawa beribadat di sini, baik kita mencari tempat nang lain aja, bumi Allah luas saja. Napa ujar Umar? Ya Umar tadi pinanya pina anu terkesan lawan pandiranku tadi. Artinya ya selamat berpisah, mudah-mudahan kamu dipelihara Allah. Pian ni Ma ai pinanya kaya maanggap Umar ni mulai pina handak kaya masuk Islam dahnya. Iya mudahan aja punya. Ada harapan Ma ai aja. Kada ada harapan Ma ai. Kecuali himarnya Umar itu mengucap dua kalimat syahadat hanyar hakun. Itu artinya kajauhan dibilang mustahil loh, karena ngaran Umar itu masuk Islam. Kecuali himarnya tunggangannya itu nang membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hanyar Umar tu hakun masuk Islam. Nah, ada harapan mun urang nang saikung itu, nang lain boleh jadilah, nang Umar ni kada ada harapan. Nah, lalu pada waktu itulah Umar tapikir, artinya sudah talalu-lalu jua menyalahkan Nabi. Artinya Muhammad ini mengakibatkan kulaku tapisahan, ada nang hijrah, ada nang bakalahian, orang bakal satu-satunya jalan dibunuh. Dan di situlah inya mencabut pedang, handak mendatangi langsung, inya paling wani tadi pang, handak mendatangi ke rumah Nabi. Aku handak membunuh Muhammad langsung. Ayo siapa wani hadapi aku. Jadi Bani Muthalib nang dan keluarganya ada nang takutaninya siapa-siapa kah. Nah, di tengah jalan itulah inya bertemu dengan seseorang nang menyembunyiakan keimanannya. Nah, lalu ini berpikir kaya apa urang ini nih menyelamatakan Rasulullah tah. Lalu satu-satunya jalan lagi, ikam ini handak apa, wahai Umar? Aku handak membunuh Muhammad. Kenapa ikam maka maurusi Muhammad? Sementara tu nah ading ikam dan ipar ikam itu sudah jadi pengikut Muhammad jua. Ah, bujuran kah ya? Nah, ya ini nah. Nah, inya kada tahu bahwa adingnya ngarannya Fatimah lawan iparnya ngarannya Said bin Zaid itu sudah masuk Islam. Nah, lalu kada jadi ke rumah Nabi, lalu bapaling ke rumah Said bin Zaid. Said bin Zaid ini basapupu jua pulang lawan Sayyidina Umar, sapupu sakali. Nah, lalu datang ke rumah Said bin Zaid, lalu mengetuk pintu. Waktu itu nang malajari Said bin Zaid ini adalah salah seorang sahabat lah, Suhaib bin Amr. Membaca Quran. Nah, di situlah tadi tuh nang masuk melihat, mendengar ini membaca Quran tadi itu nang pertama dipukul sapupu. Ading mambila, ading dipukul. Jadi Said bin Zaid itu badarahan, adingnya Fatimah itu badarahan jua. Lalu handak maambil, mana inya nang ikam baca tadi? Ujar Fatimah bin Khattab, binti Khattab, nah, ikam kada boleh menjapai, nah, kada boleh karena ikam ini najis. Sini jua aku handak melihat, napa nang ikam baca. Ujar anu, mun handak mandi dulu. Hakun, hakun mandi. Lalu mandi. Hanyar dijurung, lalu malihat saurang tulisan itu Al-Quran tadi. Nah, imbah malihat itulah langsung bawa aku ja kepada Muhammad. Handak apa jar ini, takutannya untuk handak membunuh tadi tuh, maka bapedang-pedang. Aku handak masuk Islam. Nah, jadinya Allah membukaakan. Lalu tulakan ke rumah Rasulullah. Ke rumah, bukan ke rumah Rasulullah, tetapi waktu itu di rumah Al-Arqam, Ibnul Arqam. Nabi lagi bakumpul di situ. Nah, lalu ketika mengatuk pintu, itu ada nang menjinguk siapa aja Nabi di luar. Umar Ibnul Khattab. Berataan takutanan. Kecuali nang kada takutan saikung aja, Sayyidina Hamzah. Ujar Hamzah, biarkan ulun, wahai Rasulullah, nang mambunuhnya. Langsung Sayyidina Hamzah, jangan, jar Nabi, bukaakan. Nah, boy masuk Nabi saurang nang memeraki lawan Sayyidina Umar, langsung memingkuti di bulu bajunya Sayyidina Umar, dipingkuti oleh Nabi saurang. Kapan lagi, wahai Umar, ikam mengucap dua kalimat syahadat? Kaya itu kata-kata Nabi. Ujar Sayyidina Umar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung lamah batis Sayyidina Umar taduduk di lintuhutnya, mengucap dua kalimat syahadat. Lalu barataan mengucap takbir, Allahu Akbar. Ujar Sayyidina Umar, wahai Rasulullah, agama kita ini bujur kalo? Bujur. Kanapa maka kita harus takutan untuk menampakakan agama kita? Kita nampakakan aja terang-terangan. Lalu imbah itu disuruh oleh Nabi barataan, kebetulan orangnya sekitar 40 waktu itu aja takumpul di rumah, di rumah siapa tadi? Di rumah Al-Arqam. Lalu dibaris, dua baris. Nah, lalu di muka nang pertama itu Sayyidina Hamzah, kapala barisan nang kadua Sayyidina Umar, Nabi di tangah-tangah, lalu tawaf barataan dengan takbir nang nyaring. Urang Quraisy menonton. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, kaya itu. Dengan tasbih subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Jadi itu berita heboh di tahun kalima Hijriah adalah Islamnya dua orang tokoh. Nang pertama Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, kemudian nang kedua Sayyidina Umar Ibn Khattab. Dan banyak lagi nang lain-lain nang masuk Islam tuh. Cuma mungkin sekitar itulah orang Islam sampai tahun kalima Hijriah. Insya Allah kena nang akan datang masih banyak lagi kisah-kisah sambungannya. Dan paling kada kita menyadari berat perjuangan Rasulullah di awal-awal. Jadi supaya kita pun siap untuk ikut memajuakan agama kita walaupun perjuangan kita ini berat. Karena seberat perjuangan kita, saitulah kena balasan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah ila hadratin Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.